Тавхьид иза вай хьалха ма-аллара, АллахӀ цхьаъ вар ду, иза коьрта хӀума ду, иза догӀа ду стаг декъала хилар. Иза догӀа ду некъ хьайолуш долу стаг ялсамани чу воьдуш долу. Иза шегахь дацахь, цуьнан даха дог дац АллахӀан къинхетамах. ХӀунда аьлча АллахӀан къинхетам хьох хилар бахьана ду тавхьид хьоьгахь хилар. Тавхьид хьоьгахь дацахь, дан хӀума дац. ХӀунда аьлча элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаранна а, Ӏалайхиссалату вассалам, я ийман диллина болчу нахана иштта а, муххале а, АллахӀ Дала пурба делла дац гечдар деха мушрик нахана, керста нахана. وما كان استغفار إبراهيم إلا عن موعدة وعدها الله إياه. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шена гучудаьллачул тӀаьхьа иза шен да Делан мостагӀа вуй я тавхьиде тӀе ца вогӀий, ширкал чуьра ара волуш воций, шена билгалдаьллачул тӀаьхьа цуьнах дӀакъаьстира иза. Цунна Делегара гечдар дехар сацадира цо. Цу кепара АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, я цхьаллиг цхьанна а мага ца дина гечдар деха. Мушрик нахана, я мунафикъ нахана, я муртад нахана, керста нахана. Дала гечдойла ала мегаш дац. Я аьлча иза-м цунна геч хир дац. Делахь а хьайн тавхьид лардеш, хьайн Дела цхьаъ вар лардеш, ца олу ахь иза кхидӀа. Амма ахь мел баьхчи, وإن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. 70 дуза ахь царна гечдар дехча а, ша цкъа а гечдийр дац царна, боху Дала. 70 дуза ахь гечдар дехча а, ша цкъа а гечдийр дац, боху царна. ХӀунда аьлча цара керстанал дира, ширкал дира, доккха мунапикъал дира, я муртадал дира. Доцца аьлча, шеца накъост вина волу стаг вуй, ахь мел чӀогӀа гечдар дехча, ша цунна геч а дийр дац, боху Дала. Цу кепара оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду и тавхьид аьлча, и тавхьид бахьана ду хьуна Делегара гечдар деха мегаш хилар, хьуна Дала гечдан. Тавхьид дац, я ваьлла хьо. Цундела даим лардан дезаш ду иза. Дийнахь, буса шен и дохарна кхоьруш, дарна кхоьруш, дожарна кхоьруш, дохарна кхоьруш юха. ХӀунда аьлча и дӀадели, хьо дӀавели, дакъаза волуш. И ду хьан, хьо декъала ву. Тавхьид ду хьоьгахь, хьоьгахь ша болу бахам бу. Тавхьид дац хьоьгахь, хьоьгахь бахам балахь, хьоьл къийца а вац. ХӀунда аьлча даиман хин йолу жоьжахате хир ю. Вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла вай.